Salah seorang ulama besar mengatakan, hikmah dari Nabi Adam neupajoh boh kayèe khuldi cukup rayeuk. Sehingga beliau mengatakan, meunyoe hana salah teuingat lôn tuan, ulama nyan bernama Ibni Daqiqil Id. Peugah lé Ibnu Daqiqil Id, até geureunungkan dari peristiwa Nabi Adam neupajoh boh kayèe khuldi nyan hingga mengakibatkan kemudian Nabi Adam neupeuteubiet dari dalam syurga neupeutrön keunoe u donya nyoe. Nyan até neureunungi, geukheun lé gobnyan. Meunyoe dumnoe rayeuk hasil dan hikmah Nabi Adam neupeutrön lé Allah keunoe u ateueh donya nyoe, sang meunyoe andai kata lôn. Neukheun lé Ibni Daqiqil Id. Meunyoe andai kata lôn jameun jeuet keu Nabi Adam, maka kon boh kayèe nyan lôn pajoh. Bak-bak lôn pajoh. Arti jih dumnan rayeuk faedah dan hikmah dari peristiwa Nabi Adam yang kemudian membuat Nabi Adam neupeutrön keunoe bumoe. Peue teuma hikmah terbesar jih? Hikmah terbesar Nabi Adam neupeutrön u ateueh donya nyoe, neupeutrön u ateueh bumoe nyoe, dari silsilah keturunan Nabi Adam, lahé para anbiya dan para rasul, lahé dum ureuëng-ureuëng saleh, dan yang paling berharga dan paling meuyum dan penting, dari keturunan Nabi Adam nyoe kheueh lahé makhluk Allah yang paling afdal, yaitu Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Até geuingat ngon sabab gara-gara Nabi Adam trön keunoe u donya, kemudian lahé aneuk cucoe hingga lahé Nabi Muhammad, geupeugah lé Ibni Daqiqil Id, meunyoe meunan dumnan rayeuk hikmah dan faedah jih pajoh boh kayèe khuldi jih, meunyoe lôn kon boh lôn pajoh, bak-bak lôn pajoh. Geupeugah lé Ibni Daqiqil Id. Nah, dari penjelasan nyan tanyoe teudupu. Peue teudupu? Bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Baginda Muhammad nyoe konlah manusia biasa. Beliau adalah makhluk yang paling mulia dan makhluk yang paling afdal yang pernah neuciptakan lé Allah. Malah kemuliaan Baginda Nabi telah neunampakkan lé Allah semenjak dari pertama Allah neuciptakan Nabi Adam. Dari pertama Allah neuciptakan Nabi Adam dan hikmah Nabi Adam neupeutrön keunoe u donya nyoe, salah satu yang paling rayeuk dari hasil keturunan Nabi Adam lahé Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi makhluk yang paling afdal neuutus lé Allah u teungoh-teungoh geutanyoe. Neuutus lé Allah untuk membimbing dan mengarahkan udép tanyoe.